Tombana mabokta hanglaklammi. Bubok, ai pokpa matamda ai pokpada yomba ningthagi maset haujiksu upu manungda lairi haibasibu chumbro. Mabokna karigino ibungo. Adugi ningtha maseto jantrada hablabadi laitin sangde haibu chumbro bubok. O chummi chumme nangisu jantra sibada hablibadudi kaidawrage. Kaisu tawdeda bubok chumna adum hangbagi wani. Tombana mamangda umangi lairembi aduna hairamba wafsing ado tasengnamak mahak asumbra haina khangninglaklammi. Bubok kainontaga hangene adu bro bubok hunga lairudagi lauba maital hamukse laitin changba ngamde habisibu chumbra. Summi ne karigino nangna adu kopna hanglibadu bo nangbu maiba sarage hairi bro. Tombado mabokna adumna hairakpaduda nate bubok sumna dum khanglingduna tawbani haina khomlammi. Adubu tombagi thamoidadi mahaki mamangda manglairembi aduna hairamba wado hena singnaba amadi khangningba poklaklammi. Numit nini humni lairaga tombana amuk mabokta hanglammi. Bubok thangja tareta utang wado barton tawraga laubado mado laitin sangba ngamde haibasibu chumbajala bubok. Hoine chummine handakti aigi susi laitin gi maramda yamna kupna hangkreda nate nangbu kaidawbu yaurage ha maiba saba tamlage hairibra kari tawrage hairibanoba nangna adubu kupna hanglidubo kaisu tawdeda bubo adum khangningduna tawbani. Asumna tombana wado laithokki masugi mawong mataw aduda mabok ibemhal yamna singnaraklami. Nongma masu nupabu mahaki manakta kauksinduna hairami. Ibungo nahakna tana aikhoigidi kanaasu leitrabani nahakna sagai se lephaugadawribani adunane ibungo nang BA se loidriu fauba langphang karigumba amata tawbu yaroi chathok kotokpasu yaroi miron tadraba mimanadraba nangi baba se nang khangedana mahaki damakta aikhoi ani na tana kanabu leibage nang bubokna haibase indraba karigumba phatanungda thoklaba buboktane nungaitaba paw ama hek taba mikuptane bubokti nangi babaga loinane uthaklaga siroki dawani. Asumna mabok ibemhalna masunupa tombagi mafamda akanba wafam thamlaklammi. Tombasu mapagi sebada khongthang ama phawba ningtamna thangguk saba ngamdraba mabokki ningba adu tangdi thungalage khalaklammi. Mahak laikanna tamlammi. Mabok khaktana mapagi seba tawbado ningba thungloi khangbadagi mahaksu ayamba matamda yumdagi mapal thokti mamarbasinga punba tarbasu makoigi yumda ayamba pulammi. Asumna nongma haukhibana sahi marirom haukhre mahaki BA gi aroibe exam su pikre. Tomba haukhiba matam aduda umangi lairembi aduna mangonda haikhiba wari likhiba sing adugi matangda nongmata khandabadi laite. Mahakna tasengnamak waithau singda chatura waithau balaida lairiba numidangi matamda phatraba thawai oina thoi hainariba but sing adugi maramda kupna khangningbagi wakhal adudi nongmagi hengalaklammi. Nongma tombana TV paw yengbu matamda waithau galaida ahing amada accident thoktuna nupa ama laitre haiba pawado TV pawado dagi tabada mahak hena khangningba khaurangba haukhiba matam kayadagi mapagi maramdasu mahakna khangninglakhiba aduga mahaki mamangda umang lairembina liramba wari khudingmak adugi matangda kupna hena khangninglakhi. Haujikti mahak BS loire ayamba matam ahangbasu fangle. Mahakna mabokta karimata haidoklamdana Imphaldagi khara haithabada laiba mahaki khangna saraba mamanaba amagi mateng lauduna utang wado hangja tareta thangpham amamam haktuna barton tawraba matungda utang wagi maset ama laurami. Aduga ongma mabokna thabak chathokhiba tanja ngaiduna mahakna upu manungdagi koithi thiduna mahakki pokpa matamda yomkhiba ningtha maset ado koithi thiduna lauthoklammi.
aduga akhoi laikai hunga lairu fazana latuna thamleba ahal sing leiba imung amadagi hunga makhongdagi maital chet ama laururaga mahakna ningtha aduda utangwa aduga maital aduga chetna yomsilami ahangba jantra ama lairuraga madu singado jantra adugi manungda hapchilaga jantra oina mahakna masada sijilami tomba mahakki babagi lairiba phibamado ururaga mahakki mathauna do hena hapkalakhibani mahakna tasengba mahakki mamangda ukibado tasengna summi sumde haibado changyeng lagi khaladuna mahakki yantra do sijinbaga loinana masada thajaba amaga loinana nongma namidang wairam mama gari thaudoktuna mahakki mabokta hairaklammi bobok aigi imanaba ma yamna thina soktuna rimsta laika nari hai ai sattaba yadre ai horen handi halakani adubu khara thenglakpasu yai imanaba dugi ina singba darka oiraklabadi akoi imanaba mayamdagi pigadoribani mahakki thawai kandaba yade bobok ai sattaba yadre haiduna aping aphai oina mabokta hairamlaga mahak gari thaudorakhi tombana lambira lakpa matamda darkar oiralabasu haiduna laitindi mai asengwa sangba ngamde haibaduda maikhet amasu leirami aduga ising batal amaga lauraga mahakki kar manungda hapchinduna gari ado tapna thauraklammi namidangi pung 8 muk taraklei mahakki mapana accident thoki hairiba usoi pokpidagi khara hengalakraga leiba ahanba waithaugi golai adugi jingkhong aduda mahakki gari ado khamle gari manung aduda tombana hamladuna game sana matam ngairami mahakna game sana ringaida matam nadi mabu ngaiba natabanina asum chatkibada namidangi pung 10 makhai taramle gari ado amuk hanna start tawraga tapna waithaugi chingak aduda thauraklammi mahakna lambigi mataida kana satpagi thingau setpi kana gumbi masam thadoktuna chatlakpra haiduna gari gi maingal aduda koyeng yenglaklammi adubu gari ado tapna mahakna waithau golai singado mathang lanthorklam fawbada kana gumba amata thengnaramdi tangjeng yauraba fawbada lambida kana gumba singnaba yaba laitin butpret thawaina singba manba karigumba posak amata thengnaraktabadagi tombana khalaklammi mahakki mamangda umangi lairembina haikhiba singado tasengna mang haibaduni mado asumba natte haina mahakna khalaklammi tangjeng khonang aduda gari ado mamai leithoklaga gari ado amuk hanna mahak yumda laknanabagidama tamna thaurakhi chingi golai ahum mari rom theklaba matungda waithau bazar yoraklammi matamaduda nongsu thigli suba horaklammi lambi gi mataida maingal aduda kanagumbi phingau setpi nupi ani khak satpado mahak puraklammi omba swai lawi adudagi mahakki mamangda umanglayembi na haikhiba wado tasengna sumlagani haina thajarakhi tombana yamna pakhatpagi mawongda makoi sing aduda kariso haidana gari ado gear sillaga speed khara yangna thauraklammi mapada thokkeba thawdok aduga sap manana tombagi gari gi maning thangba sit aduda nupi ani ahum ya nopagi khonjel taraklammi tombado o soidre danangasidi haina khalli khanna mahakki mamangda thamliba gari gi mingsel aduda makoi singadugi sakado yengba honarami adubu mamai singado samna loina khanjin khibana nupi singadugi masakado ubu phanglamde madamaduda nupi amana tombagi lengbanda pairakhi aduga makhutnado phat launa kanthokkhiduna nupi ado kanna law khongduna kappa horaklammi tombana kibagi mahutta masada thauna amaga loinana hairaklammi ayo nakhoi kana no ai tasengna nakhoi gi mateng pangge khanduna laklibani ngasidagi sahi kunmuki mamangda nakhoi na aigi ipabusu asigumba ahing amada khudong thiba thokhanduna ma hawjiksu sainaiduna lairibani adubo ai waraude
nakoigi ningba thunghallage nakoigi pendaba karino apambasing ado aingonda hayo ai nakoigi mateng pangge hairaklammi madam aduda gari manungda leiribi tamthirabi hawaigi butsing aduna yamna ngaklammi tombagi akiba leitaba thauna aduda makhoi pumnamak ngaklammi soidana tombana makhoi gi mateng pangba ngamgani haibado makhoi khangaklammi aduga hairaklammi nahak khwaidagi thauna phaba nupa amani aikhoina thajai nang aikoi gi soidana mateng pangbiba ngamgani haina aikhoina ngasi asumna oiribase karamna oikhibano haibado wari lijarake tabiyo haiduna tamthirabi putnupi amana wari liraklammi aikhoigi imanabi se wangkhaida laiba special contractor sudirgi masanupaga yamna nungsinakhi makoi ani nungsinabadagi hendoktuna makoigi mamanaba anigasu khoi ita anigasu sakhang maikhangna duna nungsinarakhi aigi ita dunadi makoiga lambasa de haiduna kanna yazadabani adubu nongma lambigi khudong thiba thaudok amada aigi itana special contractor sudegi masanupa adubu thawai kanbi ki haibayai matamadudagi aikoi tapna tapna aset pamari lainarakhi nongma Krishna janma numit amada aigi ita aduna aikoi ita ani galorena aikoi ahum waithau singthakta ki hom sarsi aduga thambal sui heksi haiduna aikoi ita ahum chanminarami thikadar adugi masanupa aduga aikoi mari waithau singi singthakta laiba ki homgi hamamada ki hom khara saminaraga makoi ani wari ngaihak saminage haibadagi aikoi ita ani makada kumtharaklaga makada ngairamlage haiduna waithau singkhongda aikoi ani wari saduna ngaikhi adubu ngaihak leiragadi aigi itado kanna kappa laubu makhol tarakhi aikoi ita anina kaidoraba jano haiduna singthak aduda chen khatlui madam adudadi aigi itado special contractor sudirgi masanupa aduga kanna khanaduna leirami aikoina kaidorabage hangubada aigi itaduna mahak yamna phattaba mini mahakna waithau singthakta laiba kihomgi pham amagi sang amada pusinduna mahakpu ikai khumnaba manghanbire haibado aikoi anida paudamlakhi madam aduda aikoina mahakka nungsinariba mohengi manakta salaga mahakna aranba thabak tawkhibagi damak yamna saubado hongdoklammi amaduda aigi taduga nungsinariba moihena tasengna mahak soikhre lankhre aigi tadubu tha asigi manungda soidana luhongduna laugani haina asetpa thajaba pibadagi aikoigi saurambado khara nemtharakhi adudagi aikoi amuk tamna aikoi mari wari sana waithau singkhongda thambal heklusi haiduna amuk lakminarami itadugi nungaitabado koknanaba aikoi ita anina yamna kanna themkhi aduga thasigi manungda soidana luhongnanaba taurasi haiduna aikoi watanare adudagi hi ama mapu yaudana nauga loinana leiribado ubada aigi itaga khangnariba moihena aikoi mari punna hi aduda tongminaduna patlomda thautharaga thambal heksi haina horaklammi aikoi di tongbase mausa tongdabanina yamna kijai haiduna yamna kanna yaramde adubu mohengi akanba ningaida aikoi yadaba ngamdraduna aikoi mari punna hi aduda tongminare aduga waithau pat aduda thambal hekna pat adugi aruba mafam phauba phanayamna sangna thaurakle pat adugi khara kutpa mafam ado yorklaba matungda aikoina halasi isingse yamna kijai hairubada mohena mahakki bakhutta pairamba nawado thamlaga prap sangsalakuna aigi ita adubu sagalda paiduna isingda inthukirami aikoi ita anina sangsinduna mohenda karino nangna tawribase haiduna mahakpu inge tawrubada mahakna handuna aikoi anibusu mathang ising aduda inthurakhi aikoi kanamata iroiba haitabanina ising iyaiduda adumak irakna duna aikoi ahumak mafam aduda yamna wana thawai thakhibani adudagi mohena tapna hi ado honduna mahakti amuk hana satkre
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯁꯣꯏ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ 12 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯕꯨ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥꯗ, ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯔꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯄꯨꯔꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ 9mm ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ ꯇꯣꯏ ꯒꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯚꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯚꯦꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ, "ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯥꯗꯔ ꯅꯦꯝ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯚꯦꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕు ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 10ꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 9ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ, ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 9:30ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯗꯣ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ
ihingna hingsana thawai yaudana ina pungang ngang na senthaduna thawai yaudana taduna lairibado ure mata maduda tamthirabi but nupi ahum adugi thawaina khakna nokladuna ngasidi laman khumle ngaijarakpa mata mado ngasidi lakle omba nahakku hanna thagatchari nahakna aikhoigi teng pangbiduna asidagi aikhoi amuk hanna taibang mioiba kanadasu awaba piraroi aikhoi sargada lai oina amuk tinkragani lairam lenda aikhoi gi thawaina amuk hanna changbada kananasu athingba piraklaroi aikhoi ngasidagi ningtamle haiduna lauraduna atiaromda thawai singado paikhirami matamatuda tombana khoigi phatraba thawai sing asibudi aina mukti phanghanbikhre adubu hauzik ai kaidobu tai haina khalaklami tomba masa kanjananabagi lambi thiraklami khudakta mahakna angang adubu singkhada utharaklami adudagi lambi aduda gari lakpa wana ngairami yamna koina ngairabagi tungda tata gari amakhak laklami mado tomana khamlami aduga angang ado nongalagadi mahakki mari makhong soiduna lenaraklagani angang asidang hapi kho haiduna gari aduda angang ado hapkat khraga mahakki hapleba masammana makoi marang singado lauthoklaga asongba napi marakta langthokhirami aduga mahak tapna Imphal Maikai romda makhongna lakpa horaklami